hwnkhe mo bondo khai rijakha, mana khai rijakha ta khaipaidi hinwi. Hwnkha hwnkhe ordek mordek ta khaijak, chwng tak teibo osubida wnglai tongo himnani. Hwnkhe watwi ni somoi hwnkhe chwng bwswk osubida wng o kebo saimaya abono. Hwnkhe miya o bini wngkha logi je bini gari chaloknai bini logi tongnai bo miya o Khowaichongmoni o bujagwi tak wngkha hospital o kwlaijak. Hwnkhe amtwi rok khaima to chaya, chwng Tiprasa kiching Tiprasa. Hwnkhe chini mono to jotono tabuk naitham bai baio khainai hinwi, hwnkhe kebo khainai kwrwi, hwnkhe bo tabuk chini parani kaisa rugi twlangna haiwi nuk thangwi bo khainai hinwi chini para borokno no swngkha khairokjagwi. Nong mo lama no thik khainani hinwi swngwi para borokni kok bai no bo oro thik khaikha. Hwnkhe tabuk ordek mordek khaiya kanwi bo bada rijagwi ta khailiya. Hwnkhe abono no tangwi amtwi khaiba chini hamkrai si bo nai bile bo abo hamya khaiya bile a kam no kaham se khaio. Hwnkhe naidi wansa rokni khai nokni nokhor kai se fees sorok. Chini Tiprasa rokni atwi totong kaisa phano kwrwi, chwng fees karwi le itsoling se maya. Hwnkhe itsoling karwi le lama, hani lama se chwng thik moto thik maya, himya. Watwi phaikhe osubida, bini cherai rok school thanani obo bo osubida. Oro bo, bo ban bo kaisa tongo sorkarni, hwnkhe mo yang twi twi tor phuru khai cherai rok school thana osubida, buma bupha tun phainani, school chuti hinkha hwnkhe twlang phainani, wngkha nani hwnkhe obono khe kepha nukya. Rubber dud thumkai bo yang twi tunani osubida, ration mairum man bo osubida, hwnkhe bazar phaina bo osubida. Chini tak kaisa Agartala thana hinbo nini kaisa SDM bo kam nangwi kagoj potro ni thik khaina bagwi thana phano chwng yang twi se chini lama mo se parani lama chini mo yang twi mang se chwng jotono hwnkha hwnkhe bwswk osubida wng tong hwnkhe obono je bini o sir ni je logi tongnai no bunai rok borok o lama twi himna nang nangya chwng se himna nango hwnkhe chini osubida no borok saida man manya borok khai bui kam nosto bondo khai rikha aswk se mano. Kintu o osubida, chwng je osubida wng tongo, mono himmano, him wngkho, himmaya wng tongmano, obo borok nukya. Borok yang twi himna nangba nangya, chwng se himna nango. Chwng nango, o lamano chwng nango. Chwng khwnani bisingo nango. Sabo bondo khai, sabo obo kamno bondo khainai, khwnani bising khai ri phaidi. O kam je bondo khainai, bo khwna bising khai ri phai tong. Khai ma ri phainai. Cholikha. Te ulo a gothona rok ta wngthun, ta cholithun. Hingke chini sir bo chini bagwi hamya khaiya bile, tangwi nwng bono bunani ba tangwi toknani, tangwi bwtharnani hinwi nwng bono amtwi khe akromon khaiba, amtwi rok ta khaitun, takhuk rok bukhuk rok bosong jotono koijago, bo chini bagwi kaham se lama khai tongo. Tak chini oro MLA sir kok ri kalang bo khai mo samungno tangya. Tangman tongwi da tangya na tam chwng saimanya, ta porjonto khaijaya, bo chini kok riwi kok rima logi logi se khai phunukha. Hingke obo chwng bono tam hingke chwng bono hamya hina ba chwng bono kaham no hinwi ma hinai bile. Jaga jaga no ma bo kaham no nugo ta bono hamya. Bono hamya nukya. Bo tini dohor khaina hingka khai ri bai bo. Ta sa o mo si. Bo mwtai no swnam bai o. Nwng bo, bono, bo.